Hnub no zoo siab thiab zoo yom, kuv yuav los qhia txog tus tshuaj ntsuab nyob rau ntawm kuv xub ntiag no rau nej sawv daws hais tias tus tshuaj ntsuab no yog ib tug tshuaj ntsuab xi ni tis uas zoo thiab cawm tau kuv los kuv yuav los qhia rau nej sawv daws. Yog nej leej twg tau pom tus tshuaj ntsuab nyob rau ntawm kuv xub ntiag no lawm, yav tag dhau los kuv kuj muaj ib tug mob xws li yog mob kab phaub las xaib thiab mob tsev me nyuam nrog ua ke rau ntawd. Kuv kuj yuag heev thiab kuv mus kho rau txhua txhua lub hoo maum los yeej tsis zoo li, thiab ua tas peb kev cai Hmoob los yeej tsis zoo li. Kuv kuj tu siab kawg nkaus hais tias xyov kuv puas muaj ua kaj rov los zoo, tiam sis hnub no kuv kuj tau rov los ntsib ib hauv tshuaj, yog tshuaj ntsuab xi ni tis no kuv thiaj tau txiav txim siab hais tias ib qho yuav tuag thiab yuav ciaj txawm yog kim los kuv yuav tau yuav los kho kuv yom, kuv thiaj tau yuav tus tshuaj ntsuab no los kho tau kuv thiaj li rov qab zoo pov kab tib lawm thiab ua rau kuv rov qab hluas zog qhov qub tuaj yom. Kuv zoo siab yuav los qhia rau nej, yog leej twg muaj tus mob zoo li kuv no, kuv yuav faj rau nej sawv daws tias yog nej muaj tus mob zoo li kuv no na, nej yuav tsum los nrog kuv siv tus tshuaj no yuav ua rau nej rov qab zoo thiab nej rov qab zoo pov kab tib, nej yuav rov qab dawb mos dua li qhov qub tuaj. Yog li ntawd nej leej twg muaj tus mob no lawm nej los nrog kuv siv.